Kardom pini adaba birta than bang nili merina hanse pi non arjuik tha birta ang ton pen. Dena rong kelan timung arong risonim so aterang atum penche patir piponsi patumi ingdeng troxy education awareness kam felicitation ajai mekpen kep lapen krehini angdeng asatlang ki unduna tumapan karcho padopon labang so karcho long sing timung tumpreng higher secondary school principal ahin pen lo charlie au somara tumapan akang tu yang mate akaprek asatlang along kachepate dun jiapan aning rungpon Patumi labangso education awareness kam felicitation amai ada por phai troxy pen rongkhelan risonim so aterang amai phu Govind Milik arideng pen lama inthurponsi mai pangchengpon lasodun patumi karcho amaya long chekimo asai sitame dengpon tumpreng higher secondary school a principal longsing timung pen patumi ingdeng kep lapen ingdeng krehini asatlang ki undun atumaphan aning rungpon patumi labangso amaya long kachetong dun denarong high school thanbang onteron kes e dun mai phumirjeng kro denarong high school assistant teacher mensing be Hamran Civil Hospital VDA Sing Ingti Lapen Kethe Kidingatum Chetong Dunsi Mayardi Pidun. Phaikuni ni phai ICR ni lakhakre pho Mahamaya constituency kaparlo virwarmente rang pungaji pathua klamalong patumi Congress worker meet mate amai padopon. Labang so amay long prekja masong BJP HSDC asong pen Congress along don thongkep sosyatum chipa ogdun adun thu labang so amay long muning ke bang GMLA election mate kilik along koson si jakong chipa long ponji ma pa phuthak da chithan chimum pon patumi Congress jakong chipherang mate jakong chipang dang amay long Minister Barim Khorsing ti abarim MLA Osuk Teron ke ADCC Working President, Roton Teron Vice President ke ADCC, lapen Ongdung ke ADCC klembang phubang phiatum chitong dun, lapen bang pharop ho so se armu atum chitong dun si ing samjin pen may pachun pon. Lakhakre pho Mahamaya constituency dong muka kalong ke chengsi APHLC joint extended meeting mate jakong chepherang amai padopon. Phaikuni ni phai ICR ni lakhakre pho Mahamaya constituency ka parlo dongmuka klongkam teron auditorium hall along APHLC hawar ke hat LEC pen patir piponsi joining extended meet pedopon labang so along May Charipon May Pusuren Kram sa Chitongdun lapen aluhiaman pen APHLC a May Puje ay Kathar Sarkari rong par chunbang Central Committee Sursing Timung Organizing chunbang Central Committee Ritu Kram sa P Women Wings a May P Purnima ang hipi Mongoldoy terang P lapen kaprek man ke doa tum Chitongdun labang so ame along koson si APHLC asong akemang pachun pon thekjima lapen but committee keseng labji a phuthak chingki chethan pon si patumi labang so ame ing samjin pen pichun pon Dhentakhat Dongka Chingthu Higher Secondary School along patumi ke chengsi BJP Mohila Morcha Executive Meet mate ka chingru masai peman pon Dhentakha Dongka Chingthu Higher Secondary School along BJP Mohila Morcha tumke chengsi executive ame ingni pon labang so along Dhentakhat Mohila Morcha ame phi minate rangpi district Mohila Morcha ame phi ompurong pipi state Mohila Morcha klembang phi hewali teron pi district committee Mohila Morcha klembang phi promila teron pi rina ingti pi basa pi rong pharpi tumche tongdun si non kewang GMLA kilik mate election along BJP asong aphan kapang tang ponjia phuthak chingki chethan pon Pinya berta ke lapan se kangton iglo arni keme kardom